Kaixo, zuekin kulmina abesbatza poetak maiatzean. Mila esker gonbidapenagatik eta espero dugu zure gustukoa izatea gure gaurko kontzertua. Berezia izango da. Un concierto muy especial este 2020 porque no es un concierto al uso. Es la máxima expresión del arte. Hemos aprovechado este confinamiento para trabajar las emociones, para aprender a gestionar todo aquello que estamos sintiendo. Si fuera un árbol, el concierto sería los frutos, pero también tiene ramas, tiene tronco y tiene raíz. Lo que hemos trabajado con Culmina en este confinamiento es precisamente todo este trabajo de fondo, la raíz, nuestras emociones. Y combinamos así el conocimiento con nuestro movimiento físico, con las emociones y con lo que queremos hacer en esta vida, y así conseguimos un gran todo que es maravilloso. Este es el resultado. Hay poemas en los que hablan de quién soy yo, dónde estoy, qué hago. Aparece también otros con el miedo, la muerte, el futuro, la incertidumbre, también agradecimiento. Hay poemas para el agradecimiento, para un nuevo renacer, para desde mi ventana del confinamiento. Hay otras personas que han optado por la fórmula artística de expresión artística fotográfica, otros han hecho baile, otros han hecho creación de canciones, hay incluso un pequeño guión hecho con protagonistas de Playmobil, preciosísimo, y también la propia música compuesta por las propias coralistas. Hay escritura creativa hecha en grupos y después recitados. Bueno, y deciros también que hemos incluido una actuación de una de las coralistas que ya no está con nosotros porque ha crecido y se ha marchado y está estudiando en Londres, y para que veáis todo esto que trabajamos, a qué llega. Llega algo grandioso, algo precioso. En fin, poesía, mayo y poesía. Mila esker, Culmina abesbatza. I'm all good already, so moved on, it's scary. I'm not where you left me at all. So, if you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe that nothing could stop me, don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how, don't start caring about me now. Para alguien muy especial, la que ha crecido conmigo, la que me cuida, la que se enfada de manera tan hipócrita, la que me mira con los mejores y peores ojos, la que se arriesga, la que no se arriesga, la que grita, la que calla, la que no me entiende, la que no me quiere entender, la que tiene frío pero no se va, es para mí. Nutrirse, crecer, dejarse ser, ser, soy para mí. Todo el mundo dándome lecciones, todos me miran, haz esto, haz aquello, todos están diciendo qué hacer. No me toques, ay, sí, soy yo quien cuida de mí, me ocuparé de mis cosas, tú solo ocúpate de las tuyas, porque soy única e irreemplazable, no es asunto tuyo, yo hago mis propias cosas, no importan lo que digan, soy yo, solo quiero ser yo. Miedo. Las cosas tristes están en mi cabeza. Nadie me las puede quitar. Ni mi padre, ni mi hermano, ni mi mejor amiga, ni amigo. Nadie. Olvido la felicidad, olvido el sonreír, olvido el cariño, olvido todo. Solo me centro en ¿quién soy? ¿Soy un error? ¿Merezco vivir? ¡Ayuda! ¡Ayuda!
Que alguien me ayude. Que alguien me ayude a desaparecer. No puedo más. Es la oscuridad. Es el desprecio. No, ya sé qué es. Miedo. Hor zaude? Entzuten al nauzu? Ez dira betiko garai honenak. Gaur ere argitu du egun berri bat, baina bizitzaren erritmoak, errutinak, ez du aldatzen. Leihoaren atzetik jarraitzen du eguzkia, tximista eta itsasoa. Berdin, askatasun osoz. Itsaso horren lasaitasun erantz, isiltasun erantz doazen tximeletak dira gure barruan sentitzen ditugunak, bizi direnak. Lau teilatu gainean edo lau pareten artean, giltzapetuta sentitzearen sentsazioari aurre egiteko motorra. Edozein herriko jaixetan berriz zoriontsu izateko irrikitan daude kaleak. Denboraldi ilunetan falta den argia aurkitzearen itxaropenaz itxu gaude, hala ez dugu ikusi nahi. Itxaropen leun horretatik abiatuta, beldurrez, zerbaiten beldurrez garela uste dut. Beldur handi batek mugatzen gaituelakoan nago. Jendeak ikaratuko zuen sumendi bat baino gehiago kezkatzen gaitu egoera honek, baina loretxoak irakatsi zigun moduan, barearen ostean datorren ekaitza amaitzean, liberatzean, askatzean, izango dugu indarra eta kemena elkarrekin gaitzei aurre egiteko. Bukatzearren, poesiaren egoek, sentimenduzko bertso hauek islatzen dituzten oihu isil horiek azaltzen dute, bizi ditugun egun zail hauek. Esan bezala, ez dira betiko garai honenak. Etorkizuna ez ezaguna da. Askotan ez dakigu ametsa edo errealitatea den. Lagunak edo ez ezagunak diren. Maitasuna ala gorrotoa den. Zure besoak ez ditudanez, askotan, gau ez bakarrik kontsolatu behar. Zer moduz gauden galdetzen, bizirik erantzuteko. Inguruko doinuek bat egitean, irudikatzen zaitut nire magalean. Noiz izan halko zaitut nire aurrean, etorkizuna ez ezaguna da.
A veces las cosas pasan, pero son gracias a esas cosas, cuando pasan cosas. Mayo es el mes de las flores. O eso es lo que dice la gente, ¿no? Mi madre me estaba ayudando a plantar las semillas. Teníamos de todo, desde girasoles hasta amapolas, pasando por las rosas y terminando con las margaritas. Siempre plantamos en mayo, cuando empieza a hacer calor y sol, perfecto para las flores. A mi madre siempre le han gustado y yo he heredado eso de ella. Supongo que ella también lo heredará de mí. De repente sentí como un líquido salía de mi cuerpo mojando mis pantalones. Era el momento. Nos dirigimos al hospital en coche y rápidamente me asignaron una sala. Estuvimos esperando por horas, hasta que al fin sucedió. Tenía las mejillas rosadas como las flores. Mi pequeña Dalia. Es tiempo de ventanas. Ventanas hacia la esperanza. Ventanas para comunicarnos. El silencio retumba en las calles sin alma. Veneno invisible. Héroes sin capa luchan invencibles. La muerte está a la caza. El miedo se instala en las casas. Calendario de días calcados. Buscamos la suerte en las desgracias. Animamos al son de aplausos. Le plantamos cara al temor, viajando a nuestro interior. La música sale a pasear. Escúchala y déjate conquistar. What good is sitting alone in your room? Come hear the music play. Life is a cabaret, old chum. Come to the cabaret. Put down the knitting, the book and the broom. It's time for a holiday. Life is a cabaret, old chum. Come to the cabaret. Come taste the wine. Come hear the band. Come blow your horn. Start celebrating. Right this way, your table's waiting. Mamu gaizto horrek, gure buruan dagoena, buruan, airean, eta ere gure ondoan. Esaten duena, ezetz, zara ikusiko didatela. Ezetz, nire lagunak ezke ikusiko dutela. Honek da mamu gaizto horrek, gure buruan mirake egiten duena. Baina, zergatikien kasurik, mamutzer horri. Joan, horren bila, gure buruari borkari eraman, eta zan, ezetz, nik egingo dudala, ezuk, ez beste, nik. Mamu gaizto horrek, gure gizartea. Mis padres siempre me han dicho que no gaste mi tiempo con personas que no me valoran o solo quieren una parte de mí y la otra la dañan. La amistad falsa no es eterna. Siempre llega un día en el que todo lo prometido o todos los momentos bonitos se quedan en el pasado. Eso pasa por no aceptarnos los unos a los otros y solo querer una parte de los otros. Seguramente
Todos habremos llorado por una persona de la que no nos valora, nos cambia por otra persona, nos traiciona, nos hace daño. Y esas personas casi siempre suelen ser personas que anteriormente eran muy cercanas a nosotros y muy importantes en nuestro día a día. En esos casos duele muchísimo más. No llores por esa gente, no merece la pena. Ellos se pierden a una persona maravillosa como tú. Lo mejor es dejar a esa gente fuera de tu vida como pasado y seguir adelante con la gente que de verdad te valora y te quiere entera. Lucha por lo que quieres, no dejes que un par de personas te arruinen la vida o que acaben con ella. Cada uno somos como somos, y si las otras personas no les gustas, pues nadie les obliga a estar contigo. Cada uno somos libres de hacer lo que queramos. La gente que no te quiere no son quien para decirte lo que tienes que hacer o cómo tienes que ser. En esta vida lo más importante es quererse a uno mismo, no que los demás te quieran. Siento que si tú no estás aquí, se acaba el tiempo, no podremos discutir. Siento que si no vas a venir, nos perderemos ese cielo de Madrid. Mírame y dime la verdad, si todo es real o me tengo que largar. Tanto tiempo duele para mí, tantas historias sin un final feliz. Canciones que solo hablaban de ti y tu perfume que no me deja dormir. Mírame y dime la verdad, si todo es real o me tengo que largar. Y esperando a que vengas a buscarme, que cojamos las maletas para podernos marchar. Esperando a que vengas muy despacio y poder contar los pasos que nos quedan por soñar. Y esperando vuelvo a verte y vuelvo a recordar esas caras que me hacías al bailar. Te pienso y se satura el corazón. Me encanta verte y no encuentro la razón. Mírame y dime la verdad, si todo es real o me tengo que largar. Y esperando a que vengas a buscarme, que cojamos las maletas para podernos marchar. Y esperando a que vengas muy despacio y poder contar los pasos que nos quedan por soñar. Y esperando na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Vuelvo a verte, vuelvo a recordar esas caras que me hacías al bailar. Te pienso y se satura el corazón. Me encanta verte y no encuentro la razón. Bye.
akatsa barrutik ikusten ikuspuntu berri bat. Jasaneza onartu arte. Urteko egun horiek, bi tarteren arteko arriskua saiesten. Kezka gutxiago geratu zen, egonkortasuna izugarri hobetu arte. Egia esan, zer da kontzientzia? Paradisuak zure barneko xarma irudikatzen du. Oroitzapen zipriztin zoriontsuak pentsatzean, tximeletak zabelera etorri zitzaizkidan. Gogo metatuak piztear daude jaioterrian musika maite dutenentzat. Ekintzak eta urratsak bilduz, egia traumatiko batzuk gogoratu egin ditut. Zikloa gainditzeko boterea ziurtatu dut. Zenbat denbora behar nuen askatasuna izan edin? 10 milioi egunez ekin genion uztartzen saiatzeari. 17 argi ezberdinen presentzia eutxi, 11 kolore erreparatu. Bizi, nazkatu, piztu, lasai asko lehertu. Atzo unibertso zaharra nintzateke, orain ilusio. Gozatu zure doinu ederra, eta ez traizionatu zaindu duzuna. Biharamunean lortuko duzu gaur lortu ezin dena. Nahi izan ez gero, ezer ez dago gorra. Existen mujeres poeta, sí, con actitud, con alma. El rostro teñido de sangre, retirada de la voz, vida al límite, camino final. Un asunto íntimo, el más puro dolor con aroma. Un encuentro de fechas cruzadas, una cita para compartir su derrota. Ahora, de día, nadie lo sabe, superheroínas lloran, lloran. Bueno, hau izan da dena. Mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengo urte arte. Eskerrik asko.